Komutanım, Ne oldu? size yeni bir lojman ayarladılar. Evden çıkan özel eşyalarınızı ve adli tıptan gelen eşyalarınızı odanıza bıraktılar. Sağ ol. Çok güzelsiniz. Nasıl bırakıp gittin beni? Nasıl bir başıma bıraktın be Güler? Nazım iyi olunca bana onu nasıl diyeceğim? Annen yok. Annen artık yok, ben nasıl diyeceğim? Kaderde komutanımı ağlarken görmek de varmış.
Hep sen ağladın mı Yavuz? Biraz da biz ağlayalım. Ayaklanmışsın. Birileri ayağa kalkacak ki diğerlerine kaldırsın değil mi? Başımız sağ olsun komutanım. Vatan sağ olsun. Yeter ki vatan sağ olsun. Otur komutanım. Sen nasıl dayandın bu acıya Yavuz? Nasıl başardın? Bir şey başaramadım komutanım. O acı hep orada. Hep olacak. Sızısı hep kalıyor. Hani evde yalnızsındır. Tek başına başın ağrır. Kıvranırsın. Bir acı vardır bir de sen. Sonra dostlar gelir. Sonra arkadaşların gelir. Kah küh derken onlara dalarsın. Geçti sanırsın ama o ağrı hep oradadır. Hissetmezsin. Sonra dostlar gider, bir acı kalır, bir sen kalırsın. Biz bu acıların kitabına yazdık komutanım. Bundan sonra da ben yazacağım Yavuz. Güler'e mi üzüleyim? Nazlı'mı mı düşüneyim? Peşine mi düşeyim? Ne yapacağımı bilmiyorum. Komutanım benimle bir gelir misin? Nereye? Dışarı, hemen dışarı. İşte ben bunu yapıyordum komutanım. Ne zaman canım sıkılsa bir Türk bayrağı bulup onu izlerdim. Oh derdim. Bütün acılarım, ağrılarım geçerdi. Tamam sevdiklerimizi kaybediyoruz. Ama şanlı bayrağımız dalgalanıyor. Bu her şeye değer. Şunun güzelliğine bak komutanım. Hep beraber bunu da atlatırız deyişine bak. Sizin çektiğiniz ne ki? Biz neler çektik deyişine bak. Bu kim? Bu adam kim biliyor musun? Sarı komutan. Bizim komutanımız. İnsanın içi huzurda olmuyor mu komutanım? Bir umut, bir mücadele isteği vermiyor mu? Vermez mi Yavuz? O bayrak baki, biz faniyiz.
O zaman mücadeleye devam komutanım. Eyvallah. Sonuna kadar. Hoş geldin komutanım. Sizi burada görmek ne güzel. Özlemişim Aşık. Komutanım. Bunlar da yeni aslanlar komutanım. Time yeni katıldılar. Biri Yiğido, biri Efe. Biri Sivaslı, diğeri İzmirli mi? Aynen öyle komutanım. Size hep anlatıyorlar komutanım. Şeref duyduk. Hadi bana müsaade, siz biraz yalnız kalın. Tamam komutanım. Geliyorum. Ne iyi ettin de geldin. Seni görmek onlara çok iyi geldi. Seni görmek de bana iyi geldi. Üstümüzde kara bulutlar dolanıyor Yavuz. Dağıtırız, canını sıkma. Seni bekliyorlar. Gitmeden görüşelim. Tamam. Su ne haber? Kimse var mı içeride? Hemşire var. Üstünü değiştiriyorlar. Doktorlar ne diyor? Değişen bir şey yok. Komutanınızın size her zamankinden daha çok ihtiyacı var beyler. Onu böyle göreceğim asla aklıma gelmezdi. Patlayıcıyı gönderen adamı arıyorlar hala. Bir bulsak. O adamı yakalayıp bir getirsek. Bir nebze olsun içine belki su serpilir. Şeytan diyor bul adamı. Bağla beline 1 kilo C4. Paramparça olsun. Erdem komutanım tanımıyor musun Çaylak? Öyle şeylere itibar etmez o. İntikam gelmez o işlere. O bizim gibi zayıfların işi. Estağfurullah komutanım, öyle demek istemedim. Yo, doğru dedin. Öfkeyle kalktık, zararlı oturduk işte. Üniformanın kıymetini bilin ha. Bizim ezelden beri parolamız değişmedi beyler. Rehavet en büyük düşmanımız. Onca sevdiğimizi kaybettik. Şehitler verdik, yıldık mı? Yılmadık komutanım. Umutsuzluğa düştük mü? Düşmedik komutanım. O namussuz, o haysiyetsizleri enselerinden tutup dizlerinin üstüne çöktürdük mü? Eyvallah komutanım. Leşlerini yan yana serdik mi? Serdik komutanım. Yine yapacak mısınız? Yapacağız. Tabii yapacaksınız. Neden?
Çünkü siz Türk evladısınız. Türk askerisiniz. Biz zulme, alçaklığa, boyun eğmeyiz. Hatta her darbede daha da güçleniriz. Bir ölür, bin diriliriz. Doğru mu Keşanlı? Doğru komutanım. Sevdiklerimizi unuttuk mu Aşık? Asla komutanım. Acımızı yüreğimize gömdük mü Çaylak? Gömdük komutanım. Güler ablayı şehit edenleri bulmadan ölmek yok. Söz mü? Söz komutanım. Artık tim komutanınız değilim. Ama gözüm arkada değil. Hepiniz cebinizden çıkarırsınız beni. Estağfurullah komutanım. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol. Senin kalbin, benim kalbim. Sana malumdur her halim. Kaçma benden nazlı gülüm. Sen benimsin. Ben senin. Kalpten kalbe bir yol vardır. Gözünen görünmez sırdır. İkimizin kalbi birdir. Sen benimsin. Ben senin. Neşet Baba. Çok seversin sen. Nazlı. Hani benim sana bir sözüm vardı ya. Biliyorum. Çok daha iyisini bekliyordum. Ama kaderimizde bu varmış. Kısmet böyleymiş. Sana öyle bir evlenme teklif edecektim ki. Herkes bunu konuşacaktı. Edemedim. Yapamadım. Biliyorum. Beni duyuyorsun. Hissediyorsun. Biliyorum. Hatta içinden şimdi diyorsun ki ulan ateş açar. Amma gevezelik ettin, tak şu yüzüğü artık. İkimizin kalbi bir Nazlım. İkimizin kalbi bir. Benim kalbim senin. Senin kalbin benim. Benimle evlenir misin kelebek?
Seni canımdan çok seviyorum Nazlı. Seni her şeyden çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin. Seni görmek özellikle Erdem abiye çok iyi geldi. En çok böyle zor zamanlarda ihtiyaç duyuyor insan. Bana da iyi geldi. Keşke hep burada olsan. Özlemediğimi mi sanıyorsun? Özlediğini biliyorum. Güler ablanın mezarına gitmem lazım. Gelmemi ister misin? Yok, zahmet etmeyeyim. Seninle daha güzel bir yere gitmeyi tercih ederim. Mantıklı. Bana saldıran adamlarla ilgili bir şey buldun mu? Bulsam bile sana söyleyeceğimi düşünmüyorsun herhalde. Şansımı denedim. Ayrıca bana hala güvenmemen beni çok kırıyor. Kusura bakma. Kalbimden gelen bir ses senin bu içindeki öfkeye dikkat etmem gerektiğini söylüyor. Kalbine söyle, fazla şüpheci davranıyor. Kalp bu işte, laftan anlamaz ki. Yapma dersin yapar, gitme dersin inadına gider. Hem laftan anlamıyor hem kırılıyor mu? Kendi edip kendi buluyor işte. Bırakalım düşe kalka öğrensin o zaman. Anlaştık. Hadi görüşürüz. Yaraların iyileşti mi? Biraz zamanı var, geçer. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Oo, kolay gelsin Sami abi. Eyvallah Tarık. Otur otur. Hayırdır abi, bir vukuat mı vardı? Ha yok. Biber salçası. Biliyorsun, kanlı işleri sevmem ben. Artık kurşun adam öldürmüyor. Bak, Yavuz. İyileştirdiler adamı. Kalktı. Yürüyor ya, yürüyor. Abi o Yavuz işi bende, merak etme sen. Ben halledeceğim o işi. Halledeceğim. Tarık, Yavuz'u küçük görme. Kavga etmeyi çok iyi biliyor. Hayatı kavga etmekle geçmiş adamın. Mesele kavga etmekse sen beni çocukluğumdan beri bilirsin. Bilirim. Bilmez miyim ya? Bilmez miyim? O Yavuz bu sefer yırttı. Ama bir dahaki sefere mermiden heykelini yapacağım. Çok masraflı olur be kardeşim. Masraflar benden, rahat ol. Ben ısmarlıyorum. Ha, para demişken... Ne parası? Ben para mara demedim ki. Ben diyorum, ben sürekli içimden para diyorum. Senin de dinin imanın para olmuş be Sami abi. Sağ ol be kardeşim. Sağ ol. Para demişken şu senin eksik kalan parayı ne zaman getireceksin? Ha, o mesele. Abi son bir teslimat daha vardı. Onu da bir halledeyim de eksik kalmasın. İyi. Ne iş yapıyorsun sen? Çobanım. Ne kadar malın var? Malım yok. Öyle olanları otlatırım falan işte. Ha malın yok ama toprağın var. Dedemden kaldı. Çok şükür. Şükür tabii şükür. Bak şükrettin, karşılığını alacaksın değil mi? Çoluk çocuk? Yok.
Olmadı. O iyi. İyi bak. Bir başınızasınız. Alırsın parayı geçersin Türkiye'ye. Biz aslında böyle iyiyiz. Dahası var. Bak kimse sana böyle bir para teklif etmez bu topraklar için. Ben ne yapayım bu toprağa? Ne ekeceğim? Artık burada terör var. Ben sizi düşünüyorum, sizin hayatınızı. Satın toprağı, gidin Türkiye'ye. Burada kimse koruyamaz sizi. Türkler falan karakola saldırmışlar. Duydunuz? Ben sana göstereyim. Şimdi sen inanmazsın bana. Kendin gör. Al. Gördün mü? Söylüyorum sana işte. Satın toprağa gidin buradan. Burası size yaramaz artık. Ne dersiniz? Sen nasıl istersen. Tamam. Taşınmamız için biraz zaman lazım ama. Onca hazırlanırız. Zaman ne? Zaman senin köpeğin olsun. İstediğin kadar zaman. Sen şuraya bir imza at. Ondan sonrası tamam. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Hayırlı olsun. Hadi bunu kutlayalım ya. Simit. Simitçi. Simitçi. Buyur abi. Nasıl gidiyor işler? İyi abi. Ne kadar simit? 1,5 lira abi. Nasılsın? Çok kötüyüm. Al benden de o kadar. Güler ablayı kaybettik. Nazlı hastanede ölümle pençeleşiyor. Yavuz komutanım vuruldu. Ölümle burun buruna yaşıyoruz resmen. Yaşıyoruz ama. Sevdiklerinin böyle zarar görmesi, gözünün önünde böyle gitmeleri çok zor Fethi. Dayanılmayacak kadar zor. Bu yolu biz seçtik Eylem. Biliyorum. Asla pişman değilim. Ama çok canım yanıyor. Sadece canın yanmıyor. Korkuyorsun da. Vazgeçmekten korkuyorsun. Asla. Bize bu kötülükleri yapanlar yarın daha kötülerini yapmak için hazırlanıyorlar biliyorum. Asla vazgeçmem. İşte bu yüzden seni daha çok seviyorum. Смерть! Смерти! Чтар! Смерти! Чтар! Смерть! Смерти! Simitçi, Buyur abi. 2 tane simit versene. Hemen abi. Vallahi şansınıza. Daha taze çıktı fırından çıtır çıtır. Kaç tane abi? 2 tane. Hemen veriyorum abi. Buyur abicim. Ne kadar? 3 lira abi. Tutsana şunu.
Buyur kardeşim. Alacaksın mı paranı? Borç yok abi, borç. Borç çok olunca kafada gidiyor. Смерть! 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 Mücahit. Biliyorum sırası değil ama seninle bir şey konuşmam lazım. Ne oldu? Kötü bir şey mi var? Babanla mı ilgili? Evet. Ne oldu Melisa, söyle. Ben eve dönmeye karar verdim. Nasıl ya? Ne diyorsun sen Melisa? Tehdit mi etti? Kötü bir şey mi yaptı? Niye haber vermiyorsun? Yok hayır öyle bir şey değil. Babam geldi konuştuk. Özür diledi benden. Bir daha rahat bırakacakmış artık beni. Söz verdi. Baba. Ya o adam seni kaçırıp dağın başına kapatmadı mı? Onun lafına mı inanacağız? İnanmaktan başka çarem var mı? Var. Ben varım. Ben de ona güveniyorum ya zaten. Eğer yalan söylüyorsa kahramanım gelip beni kurtarır. Artık hiç kimseden korkmuyorum biliyor musun? Niye ki? Çünkü hayatımda sen varsın. İyi ki de varsın. Ya. Vallahi. Смерть! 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 Ne oluyor? Silah sesi evden geliyor olabilir. Hemen haber verin. Amirim, Şerafettin Nadir'in saklandığı evden silah sesi geldi. Müdahale için izninizi istiyoruz. Anlaşıldı. Ne dedi? Terörle mücadele geliyor. Bekliyoruz. Konuş. Şerafettin nerede? Çabuk bana yerini söyle. Bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Çıktı o. Nereye çıktı lan? Kapının önü ekip otosu dolu. Kadın kıyafeti giyip mi çıktı dışarı? Çabuk bana onun yerini söyle. Yoksa seni burada parçalarına ayırırım. Bilmiyorum dedim ya. Biliyorsun. Ama hatırlamaya ihtiyacım var.
oluyor lan orada? Yürü yürü, böyle olmayacak. Bak lan yüzüme. Bak lan gözlerimin içine. Gözlerimin içine bak. Seni buradan aşağı atar mıyım, atamaz mıyım? Bak lan gözlerimin içine. Abi çoktan çıkmıştır o sınır dışına. Örgütün kuzey kampına sığınacaktı. Oradakilere eğitim vermesi için gönderildi. Abi bırak hadi ne olur. Bildiğime karşı anlattım, bırak beni abi. Hadi bırak. Bırakayım öyle mi? Abi. Kapı açık, giriyorum. Odalara bakın. Burası temiz. Oda da temiz. Temiz. Erdem albayım. Efendim Derya, Ateşten haberiniz var mı? bir aksilik mi var? Haberleri iyi değil. Ateş kendi başına kurye Şerafettin'in saklandığı mekanı basmış. Nasıl? Güvenlik kameraları izlenince anlaşıldı. Kılık değiştirmiş. Bir şekilde girmiş içeri. Nasıl olur? Bu çocuk ne yapıyor? Konuştuk. Kendi başına hareket etme dedik. Kötü bir şey yapmış mı? Kimseyi öldürmemiş ama Şerafettin kaçmış. Tabii bu Ateş'in operasyonu tehlikeye attığı gerçeğini değiştirmiyor. Ayrıca bir adamı da mekandan aşağı atmış ama adam ağır yaralı değil. Hemen arıyorum. Boşuna aramayın Erdem albayım. Zahmet etmeyin. Ben aradım ulaşamadım ama emniyet arıyor. Bilginiz olsun. Bana hemen timi çağırın. Emredersiniz komutanım. Bakalım onlar bir şey biliyor mu? Ben de üst makamları bilgilendireceğim. Artık gereken neyse yapılır. Şu durumda arka çıkmamız söz konusu bile değil. Kuralların dışına çıkıyorsa cezasını da çekecek. Böyle olsun istemezdim. Çok iyi anlıyorum onu. Ben de kardeşimi kaybettiğimde aynı duyguları yaşamıştım ama sizin de dediğiniz gibi böyle durumlarda daha sabırlı, daha mantıklı davranmamız gerekiyor. En azından bizim öyle davranmamız gerekiyor. Bu çocukları tanımıyorsun Derya. Bunları tutamazsın. Yavuz da kendini böyle yaktı. Tanımadın. Bir hafızımız vardı, az kaldı. O da kendini böyle yakıyordu, Allah rahmet eylesin. Bu çocuklarda cesaret var. O kadar çok cesaret var ki. Bazen düşmanı geçtim, kendileri bile o cesaretten korkuyor. O cesareti doğru kullanmak için eğitiyoruz. Eğitiliyoruz. Ama hayatta bizi bambaşka eğitiyor. Komutanım, bizi emretmişsiniz. Evet, çağırdım. Size bir kere soracağım. Ve bana doğruyu söyleyeceksiniz. Durum ciddi. Anlaşıldı mı? Komutanım, kötü bir şey mi var? Anlaşıldı mı dedim. Emredersiniz. Ateş nerede? Bilmiyoruz komutanım. Niye ki?
Başı belada mı yoksa? Ateş, kurye Şerafettin'in saklandığı mekanı basmış. Nasıl? Tek başına mı? Siz burada olduğunuza göre... Bunlar senin vücudundan çıkan kurşunlar komutanım. Tam 7 tane. Sende de amma ciğer varmış be Yavuz. Ciğer meselesi değil usta. Kapatılacak hesabımız var. Kurşunları o soysuza yedireceğiz değil mi komutanım? Yedirmezsem leşimi köpeklere atarsınız. O kadar. Efendim? Evet. Tamam. Hı. Başka? Tamam. Neymiş? Seni hastaneden almaya çalışan adamlar bir haftadır sorguda. Anca ötmüşler. İsim? Ciğerci Tarık diye biliniyormuş. Organ mafyası, o gün cenazedeydi o. Muhtemelen Sami'nin ekibinden. Bak Yavuz, bu adamların hala ne yapmaya çalıştığını bilmiyoruz. O gün cenazede konuşuyorlardı, koordinat vermişlerdi. Evet. Sonra da bir üst bölgesini bombaladılar. Anlamadığım Sami'nin bu işten ne çıkarı olabilir? Araştıracağız, öğrenmeye çalışacağız. Bunların kökü de bence dışarıda. Komutanım bu senin elemanlardan biri değil mi? Karabatak ne işi var burada? Derdini anlatmaya gelmiştir. Kopuk burada dur. Komutanım. Gelin çocuklar. Hayırdır? Komutanım biz Karabatak'tan haber var mı diye merak ettik. Maalesef yok. Ama arıyoruz. Biz de çıkıp arayalım komutanım. Aynen komutanım. Başına bir şey gelmeden bulalım Karabatak komutanım. Siz karışmayın. Bundan sonrası emniyetin işi. Biz yeterince kuralların dışına çıktık zaten, değil mi? Komutanım, tek başına ne yapar, ne eder? Ya destek lazımsa? Destek isteseydi bize haber verirdi, değil mi Mansur? Haklısınız komutanım. Ayrıca bulunmak isterse bir iz bırakacaktır. Yoksa onu bulmamız zor. Ama komutanım... Yeter Fethi. Anlaşılmayacak bir şey mi dedim ben? Hayır komutanım. Güzel. O zaman herkes işinin başına dönsün. Siz de üniformalarınızı kaybetmek istemiyorsanız kılınızı bile kıpırdatmayacaksınız. Polis bu işi halleder. Anlaşıldı mı? Emredersiniz. Çıkabilirsiniz. Karabatak hayırdır? Pek hayır değil komutanım. Ne yaptın? Adamların mekanını bastım. Kimin? Güler annenin katillerinin.
bulamadım. İşler karıştı. Sonra polisler geldi. Başım belada yani. Baya. Polisler her yerde beni arıyordur. Buraya niye geldin? Senin yanına gelmek istedim komutanım. Kimseye zarar verdin mi oğlum? Kimseyi öldürdün mü? Öyle bir şey yapmadım. Geldiler. Buraya gelmekte hata ettim. Ben gideyim komutanım. Sizin başınıza belaya sokmayayım. Yakalayacaksa da yakalasınlar. Ne olacaksa olsun. Dur, gel buraya. Yavuz. Ne yapıyorsun? Karabat'ı onlara teslim edemem. Hele ki şu haldeyken. Komutanım emin misiniz? İn aşağı saklan. Komutanım buradayız. Saklan. Buyurun. İyi akşamlar Turan Usta. Nerede o? Kim? Ateş. En son bu sokağa girerken görülmüş. Ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Burada olduğunu biliyorum Yavuz.